Ah, di base camp Leles ya mas. Personelnya mantep ya, lagi siap-siap dulu mas bro ya, Mang Ajo. Iya, kenang-kenangan. Mantap gunungnya, cuaca mendukung. Mantap ya. Ini ya. Wanita. Ayo. Aduh, mantap nih. Ayo, Mas. Lewatin jurang, Mas. Narik ke Bu, Ela. Mas, narik apa, Mas? Ban belakangnya ya, terus kocok. Nyoy. Kenaon, Mas? Ya ya, jalan. Itu ya justru yang dalam. Ya ya, sini. Iya, akar apa? Akar ya ini enggak? Udah mau bisa? Ya, hop, pasakan. Yuk, 1, 2, 3. Tinggalin lah jalurnya ngeri mas bro. Jero mah jero pisan
Jempolnya mas, mas. Itu di situ ininya tipis. Kopi cap kop nih emangnya. Mantap mantap. Kenapa itu? Ayo dikit lagi. Tinggalin mas. Tuh, jangan deres guys. Tanjakannya. Belok. Yo terus. Terus. Yuhu. Ayo Pak Sehes di mana ini? Kabutnya Yuhu. Gas terus mas. Ayo mas. Ayo. Ya santai dulu mas. Santai dulu.
kenikmatan off-road nih. Nah, guys. Ya, Bang. Kenapa, guys? Gimana, Mas? Di daerah mana ini, Mas? Kita ingat ya, Mas ya? Berteman kabut kita, guys. Terus nah, gas. Waduh, kenaon Mas. Ayo gaskan. Aduh, Mas boleh. Jalurnya kayak gini, guys. Magol di sini. Namanya olahraga gotong royong, Mas. Nah, ini namanya olahraga gotong royong. Semilir. Kabutnya siang hari ini, Mas. Semilir. Hajar terus, kocok gasnya. terus Pak, teruskan. Ya udah masuk dulu nggak apa-apa, masuk dulu aja nanti lurusin. Renyam terus, maju. Renyam. Masuk aja, masuk. Mundur aja, masuk ke jalur. Kan sini dulu. Aduh, dingin. Ya mundur dulu, Mas. Up. Ya, gas. Yuk, halo. Mantap. Kenaon ya, Bang. Kayak naon ya? Ya bengkel di gunung ge. Kayak bengkel di gunung ge. Kuat gitu, Mas. Masa enggak kuat sih? Yuk. Kuat ya. Bisa gitu bisa, Mas. Perosotan, guys. Yuk. Mandi dulu. Gimana? Mandilah, Mas. Mantap. Jalurnya, Mas. Ayo. Langsung. Gaspol. Jangan kendor. Langsung. Mantap. Wuhui. Ayo. Hajar. Yes. Mantap. Warung rindu, guys. Gimana komentarnya? Akhirnya nyampe warung rindu. Mari mah tenepi. Tuh. Warung rindu mah. Nggak ada teman. Nggak ada. Lihatin jalurnya, guys. Lihatin jalurnya. Mantap jalurnya, gimana? Apa ini Mang Andre?
Tuh naon nih emang. Yuk, lanjut lagi yuk. Enak ini mah. Jalur pasir berbisik guys. Jalur pasir berbisik. Terus, maju terus. Ya. Kiri mas. Pasir berbisik. Mantap pasirnya mas bro. Gimana jalurnya tadi? Ini namanya jalur apa? Di sini ada 3. Jalur apa ini? Yang Gintung. Gintung yang ini kan sama aja. Ada 3 jalur. Iya tuh. Ini korban angin palsu. Korban angin palsu. Sampai sobek. Guys, jurang, jatuh kayak gini. Tua, kita wawancara dulu. Coba pakai baja gimana ini? Kenapa bisa terjadi seperti ini? Jadi wajar olahraga wajar itu dulu. Kita amankan dulu ini. Imun, kita mah imun naik ini imun. Imunitas. Oksigennya bener fresh. Pencerahan. Korban curang. Korban angin palsu Bromo. Aduh, sobek-sobek gitu. Sepatunya mana sobek? Aduh, ampun. Barbuk kita aduh. Sini dulu ngopi dulu. Dulu guys, sama anak-anak Tengger. Nah, anak-anak Tengger. Guys, terjadi guys, curang guys. Kita guys.
Sanur